parte. Speta che ci sono. Dai, anche la musica di sottofondo. Allora il messaggio io non lo Dolce vita. Però che male che tuti no se sente. Sì, sì. Oh, cosa stai filmando? Faccio un sacchettino uguale. Il peso lo diamo a lei, signorina. Vi ringrazio, buona domenica, ciao, grazie. Sì, sì, andiamo in giro, sì, sì, in giro. Allora, sì, è già completo. Magnemo. Come te magni più? Adeso andemo a magnar. Dai, che via. Ok.